Ve gece bir deniz kızı gibiydi. Şarkılarla başladı yıldız yıldız, köpük köpük. Kâh bir çöl gecesi kadar serin, kâh bir çöl rüzgarı kadar yakıcı. Hangi beste sözün musikesiyle, sözün füsunuyla boy ölçebilir ki? Kelime kanattır, kelime buze. Ve gece bir deniz kızı gibi başladı. Harbillahi gözleri vardı gecenin. Ve saçları bir kucak alevdiler. Ve dudaklarında bütün yaraları kapayan, bütün zilletlerin hatırasını silen bir iksir. Sayın rektörüm, rektör yardımcılarım, değerli dekanlarım, enstitü müdürlüğüm, kıymetli akademisyenler ve sevgili öğrenciler. Şiirin kalbine yapacağımız bu yolculuğa hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Türk Dili Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Sema Özer Koç'u sahneye davet edeceğim. Sayın Rektörüm, Sayın Dekanlarım, kıymetli öğretmenlerim, öncelikle realitenin tinsel değerlerimizi çürüttüğü, modernizmin insanı ötekileştirmek için yoğun çaba sarf ettiği bir yüzyılda olduğumuzu söylemek isterim. Böyle bir yüzyılda sanat, insanlığın kendisine tuttuğu soylu bir endam aynasıdır. Bugün bizim şiir dediğimiz, şiir sanatı dediğimiz şey, bu endam aynasını oluşturan mozaiğin en önemli parçalarından birisidir. Aristo Poetikası'nı yazdığı günden bu yana şiir sanatı üzerine epeyce söz söylendi. Türk Edebiyatı'nda da bizde şiir hakkında görüşlerini, işte Ahmet Haşim şiir hakkında bazı mülazalar adlı makalesinde, Ahmet Hamdi Tanpınar Antalyalı Genç Kıza Mektup adlı yazısında, Orhan Veli Garip Ön Sözü'nde vesaire şiir sanatı nedir, ne değildir, şiir bir form meselesi midir? Bunlar üzerine söz söylediler. Şiirin en evrensel temaları bu söylenen poetikalardan benim ortak olduğunu düşündüğüm şey özünde insanı anlatmaktır. Trajik yazgılı, dünyaya bırakılmış, yalnız, hüzünlü insanı anlatmak. O yüzden dünyanın neresine giderseniz gidin, bir şiir dinlediğiniz zaman aşk anlatılır, ölüm anlatılır, ayrılık anlatılır, hüzün anlatılır, yalnızlık anlatılır. Bunlar evrensel anlamda insanın ortak paydalarıdır. Biz bugünkü şiir dinletimizde bu ortak paydalardan yola çıktık. Tabii ki şiir deyince aklımıza ilk gelen aşk. Aşk deyince Mevlana'yı anmadan geçmek istemiyorum. Mevlana'nın bugün popüler kültürde değiştirilerek anlatılan ünlü bir hikayesi var. Mesnevi'de yer alan. Dostun kapısını çalan adamın hikayesi diye geçer. Adam kapıyı çalar. Dost kapıyı açar. Kim o der? Benim der. Kapıyı geri kapatır. Bir yıl boyunca yanar. Yanar adam. Aşktan yanar. Geri gelir. Gene kapıyı çalar. Kim o der? Dost. Kapıdaki de sen, içerideki de sen der. O zaman kapıyı sonuna kadar açar dost. Der ki, bir hanede iki sen olmaz. Gir içeri. İşte aşk dediğimiz şey ötekinde yansıma bulmaktır. Bugün felsefecilerin öteki dediği, zaman zaman
bizi yabancılaştıran, kötü olarak addedilen öteki, kimi zaman da bizi özümüze çağırır, kendimiz olmaya çağırır. İşte aşk, kendini bilmeyenin bilebileceği bir şey olmaz. Aşkın felsefesinde bu yok. Bugün burada genç arkadaşlarımla, hepsine teşekkür ediyorum. Türk dili dersinde dersi gramere boğmak istemedim. Şiir dinletileri yaptık. Bu sunumları çok beğendim. Bunların en gönüllülerinden de bu arkadaşlarım kaldı ve bir yolculuğa çıktık. Umuyorum ki beğenirsiniz. Ben kürsüyü terk etmeden önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Bu sene Kültür Edebiyat Kulübü olarak biz, Mehmet rica etsem şunu tutar mısın? Kültür Edebiyat Kulübü olarak şöyle bir logo hazırladık. Logonun tasarımında umuyoruz ki bundan sonra da kulüp bu logoyu kullanır. Merkez simgeciliğinden yararlandık. Merkez simgeciliği yerle gök arasında ilişki kuran, dünya üzerinde merkez kabul edilen, kutsalla yerin bağıntısını sağlayan simgesel bir değerdir. Biz merkez simgeciliğinden yararlanarak bilgiyi merkezimize aldık Kültür Edebiyat Kulübü olarak. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Kültür Edebiyat Kulübü'nün merkezinde bilgi var. Onu kitap olarak görüyorsunuz. Bunun haricinde dört yön simgeciliğinden yararlandık mitolojideki. Dört yön. Dünyada dört temel yön vardır. Doğu, batı, kuzey, güney. Siz diğer yönleri bunların ara yönleri olarak bulursunuz. Öyleyse diyoruz ki sizin merkezinizde bilgi varsa, kültür varsa, sanat varsa dünyanın her yönüne gidebilirsiniz. Orada kendinizi ifade edebilirsiniz. Bu yönlere birer işaret koydum. Bu işaretler Göktürk yazıtlarındaki evi temsil eden işaretlerdir. Ev, Gaston Bachelard'ın dediği gibi içtenlik düşlerimizin barınağıdır. Öyleyse siz kendinizi gerçekleştirdiğiniz zaman, özne olmayı başardığınız zaman huzur bulursunuz dünya üzerinde. Ve bunun haricinde Türk İslam kültüründen, Osmanlı sanatından lale motifini kullandık. Bu şekilde dört tane lale var. Tek tek bakarsanız hilal, birleştirerek bakarsanız lale. Lale, lam elifin simgesidir divan şiirinde. Birlik ve beraberliği temsil eder. Öyleyse biz şöyle bir çıkarıma ulaşabiliriz. Kendimizi bilgiyle donattığımızda dünyada her yerde kendimize yer bulabiliriz. Huzurlu, mutlu bireyler olabiliriz. Birlik ve beraberlik içerisinde yaşayabiliriz. Renklerimiz kırmızı, beyaz ve mavi. Neden kırmızı, beyaz ve mavi? Kırmızı ateşin rengi, kanın rengi, hayatın rengi. Enerjinin rengi kırmızı. Biz gençliğimizi ve kararlılığımızı, iş yapabilme enerjimizi bununla temsil ettik. Mavi bizim düşkünlüğümüzü simgeliyor. Hayallerimizi simgeliyor. Ulaşmak istediğimiz geleceği simgeliyor. Beyaz elbette ki safiyetimizi, tarafsızlığımızı simgeliyor. Bu logonun hazırlanmasında teknik desteği aldığım öğrenci arkadaşım Engin Deniz Tekmen'e buradan hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Sabrınız için, geldiğiniz için sağ olun, var olun. Sayın Sema Özel Koç'a yaptığı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şiir insana ve insanla, insanı insanca anlatan bir insanlık sanatıdır. Ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık. Ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi. Sana dumanlar olsa taş bebeği bıraktık. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi. Senin hatıran kadar büyük, yeni karanlık. Senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi. Ve yalnızlık. Sigara külü kadar yalnızlık. Yalnızlığın yüzünde gizlidir ustatın dili. Hakikatte her şey, aslında her şey
Sen de gizle. Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif, kalbinin attığı kadar canlısın, gözlerinin uzağı gördüğü kadar geniş, sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü, ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür renk. Yaşadıklarını kar sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna, ne kadar yaşarsan yaşa. Sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğan sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer bırak. Bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın, güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat, işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Sen istesen de taş yürekli olamazsın Deli. Demek gideceksin. Arkana dönüp bakmayacaksın. Hangi kuş, hangi şafakta ölecek görmeyeceksin. Öyleyse al bu kürkü, bu veda kürkünü Deli. Tüyleri şiirler olan bu mahcup, utangaç kürkün. Sen daima sultanlar sultanı olursun Deli. Demek sen gidiyorsun, bizi öpmeden mi gidiyorsun Deli? Tamam, öyle olsun. Bizsiz, bize git. Oysa gözlerin kal diyor, dudakların git. Şarkılar kal diyor dudağım.
yoksa akraban filan mı? Beni bulur bulmaz gözlerin şimşekler çakıyor, yalan mı? Yüzümde yalazını gezdirdiğim saçlarından tutuşmuş orman mı? Akla ziyan bir şey elektriğim. Ay ışığı mavisi dudaklarından o ışık zenginliği mi giyindiğin? Uzay tozlarımı yıldızlarından mı? Elime dokunduğun an elin şimşekler çakıyorum. Sahi ondan mı? Aydınlık neyin olur senin? Hayat zamanda iz bırakmaz. Bir boşluğa düşersin. Bir boşluktan birikip yeniden sıçramak için elde var hüsün. Oysa hayat bizi takip eder an be an. Ben bir Eylül, sen Haziran. Bir Eylül başlayan içimde. Ağaçlarda kuştu yapraklarını, çimenler sararmıştı. Rengi solmuştu tüm çiçekleri. Gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı. Katar katar gidiyordu kuşlar uzaklara. Deli deli esiyordu rüzgar. Dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar? Sevmişliğim, sevilmişliğim. O heyheyler, o delişmenlikler de neydi? Ne bu kadere boyun eğmişliğim, ne bu acıdan korlaşan yüreğim. Ne kurumuş nehir, gözyaşım. Ardındaki kül yığını, 50 yaşım. Beni kötü yakaladın Haziran. Gamlı, yıkık Eylül sonu. İlik yaz tazeliği getirdim. Masmavi gül. Cana can katan güneşinde girdin içine. Çiçekler açtı dokunduğun, çimler büyüdü yüzünü. Ve güller katmer katmer oldu güldüğün yerde. Başında senin kuşların kanat çırpıyor şimdi. Oldurduğun yemişlerin ağırlığından. Dallarım yere değiyor. Güneşi batmadan saçlarını, bir de onlar doğuyor bakışlarında. Gün boyu senden bir meltem esiyor yanan alnıma. Uykusuz gecelerim senin lampaydın. Başım dönüyor. Of! Başım dönüyor yaşamaktan, ölebilirim artık. Ölmediyorsan gitme, kal öyleyse, sarılsın üstüne, tenim o, beni bırakma. Baksana, parmak uçlarım ateş, dağlar fışkırıyor göz bebeklerimden. Hadi gel, tut ellerimi, benimle yan, benimle meydan okuyar çaresizle. Benimle uyu, benimle uyan, birlikte varmam ikinci yerlere. Ben bir Eylül, sen Haziran. Gamın olduğunu hissetti. Gökyüzü bu ayrılığı çekseydi, padişah bu acıyı duysaydı, göz gece demez, gündüz demez, ağlardı. Gökler yıldızlarla, güneşle hala, gece demez, gündüz demez, ağlardı. Padişah bakardı önüne, tacına, tolkasına, tahtına, kemerine. Gece demez, gündüz demez, ağlardı. Rüzgar eser, yağmur yağar, anneler üşür. Bir odun parçası aydınlatır ocağı. Annesi ateşin önünde perişan, annesi ateşin içinde hür. Rüzgar ser, yağmur yağar, anneler üşür. Hayat, hayat nedir ki anne? Bir oyun, bir masal değil mi? Bak, bak kırıldı oyuncaklarım. Ömrüm gitti, sevdam bitti. İnan, inan ben hiç büyümedim ki. Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum,
ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hayat boynumu kırdı. Ben hayatım boyunca bir kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim, leke sürmedim. Ben hayatım boyunca en çok kendimi vurdum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdasını, tükendi gitti çağım. Kimi yürekten sevdiysem, yüreğini ikiye böldü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni göğsünde hep acılarla mı soğurdun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene. Doğurdun da beni ne ile yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Say ki yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Say ki ıslanmaktım, üşümektim. Say ki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşını hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim. Sen beni niye doğurdun anne? Deryalar gibi sonsuz, karanlık, karanlık ölümden beter. Bir yol ki hayatta yürür beraber. Taştan bir sukut ki hissiz ve ruhsuz. Dağlar gibi, deryalar gibi sonsuz. Artık hiç sabah olmayacak yavrum. Bitkin gözlerime son bir defa bak. Bir daha o yerden gün doğmayacak. Bu mor gecelerde kayboldu ruhum. Benim gecemde. Galata Kulesi'nde artık hiç sabah olmayacak yavrum. ...1973... ...pırıl pırıl bir yaz günü... ...aydınlıktı... ...güzeldi dünya... ...bir adam düştü o gün Galata Kulesi'nden... ...kendini bir anda bıraktı boşluğa... ...ömrünün baharında... ...bütün umutlarıyla birlikte... ...paramparça oldu... ...bir adam düştü Galata Kulesi'nden... ...bu adam benim oğlumdu... ...gencecikti Vedat... ...ışıl ışıldı gözleri... ...içi... Bütün insanlar için sevgiyle doluydu. Çıktı apansız o dönülmez yolculuğa. Kendini bir anda bıraktı boşluğa. Söndü güneş, karardı yeryüzü. Bütün zaman durdu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu. Açarken ufkumda güller alevden. Çıktı her günkü gibi gülerek evden. Kimseye belli etmedi içindeki yangını, yürüdü kendini sonsuzluğa doğru. Galata Kulesi'nde bekliyor heyecan, bir fincan kahve, bir kadeh konyak, ölüm yolcusunun son arzusu buydu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden, bu adam benim oğlumdu. Küçücüktü bir zaman, kucağımı alır, ninniler söylerdi. Uyu oğlum, uyu oğlum. Bir daha uyanmamak üzere uyudu Vedat. 6 Haziran 1973. Galata Kulesi'nden bir adam attı kendini.
nankör insanlara, bu kalleş dünyaya inan. Şimdi yine bir ninni söylüyorum ona. Uyan oğlum, uyan oğlum, uyan Vedat. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharda bir, azıcık okşasan sanki çocuktular, bıraksam korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Öyle bir sevmek görülmemiştir. Hayır, sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Öyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarımda elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi? Kim bilir? Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Bir yudum ayten gibi buruktular. Ben bir ayten kırı tutturmuşum. Al, neyi? Aytenle içkiler için. Sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizleri. Biraz ayten sürüyorum, güzelleşiyorum. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var. Ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam, gördüğüm o. Gözümü yumsam, aklımdan ayten geçiyor. Bana sorarsanız, mevsimlerden aytendeyiz. Günlerden ayten ertesidir. Odur günlüğüne geçer. Onun kutusu sarmıştır sokakları. Akşam kızıldığında onun dudakları. Başka kadın övmeyin yanında. Yücelerim. Aytin'i öveceksiniz, ne hale oturabilirsiniz. İki kadeh de sizinle içeriz. Aytin'le iki laf ederiz. Onu siz de benim, siz de seversiniz benim. Ama ya ama yok. Aytin'i size bırakmam. Alın. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir 10 liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Aytin'i düşünürüm, düşünürüm. 3 kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil, aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. 2 kere 2, 4. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun. Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi, üstünde durduk. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet, saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Konuştum, güneşi hatırlıyordum. Gariptin, yepyeni bir sesin vardı. Bu ses öyle benim, öyle yabancı. Bu ses, saçlarını ıslatan sessiz bir kartı. Benim geçmiş zaman içinde yan gelip yattığıma bakma. Ben geleceğinin kara gözlü zalimlerindenim. Tek bir köşen bile ayrılmamışken bana var olmuş,
ve olacak olan bütün köşelerinin tek sahibi benim. Ben geleceğinin kara gözlü zalimlerindenim. Sen kaç köşeliyiz? Dün bir gün düştü bir taracadan. Bahar gelmiş dedi. Aşağı kalkma. Andım o gençlik günlerini. Güneş. Seversin dünyayı dolu dizgini. Ama o bunun farkında bile değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir Zühre'yi sevmeseydi artık. Veyahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak tayyip değil, Zühre olmakta. Hatta sevda yüzünden ölmekte ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşam üstü ansızın yorulur. Tutsak üstü ağzında çamaklar. Kimi zaman ellerini kırar,
korkusu, birkaç hayat çıkarıyor yaşamasından. Aynı kapıyı çalsak kim zaman, arkasında yalnızlığa hazır oluruz. Fatih de yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesin. Sana kullanılmamış bir gök getirsen. Haftalar ellerim dopalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Aa, seni bilmiyor kimseler. Bir çilep siziyor ıssız gözlerinden. İlk yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, gözlerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş için insan. Kötü rüzgar, saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen. Bu kutlar sofrasında belki zor. Ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsen. Sus deyip adınla başına. İçim sıra kımıldıyor gizli denizde. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecbur, bilemezsin. Oraya gitme. Demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım. Demedim mi? Demedim mi bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi beni? Bir gün kızsan bana, alsan başını, 100 bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim. Demedim. Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi soğuturlar seni? Demedim mi korkuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim. Demedim mi? Oraya gitme. Etme. Demedim. Mevlana ile Şems'in hikayesini bilmen yoktur sanırım aranızda. Şems, Mevlana'yı Mevlana yapan kimse. Hocası, arkadaşı, dostu. Kısacası her şeyi. Bir gece sohbet ederlerken kapı vurulur. Dışarıdan büyük bir kalabalık. Şems, dışarı çık diye bağır. Mevlana yaklaşan Hacı Kadir Sezimcisi'ni çıkma diye yalvarır Şems'e. Zat boyutunda, hikmetten öte, kudretten bakan Şems gülümser. Telaşlanma, verdiğimiz sözü tutma vakti geldi diyerek kapıyı yönelir. Mevlana ne sözü, kime, ne diye yapışır ellerine. Şems yıllardır sakladığı sırrı söyler Mevlana'ya. Şam'da Rabbime yalvarmış, aşkımı seyredeceğim bir ayna istemiştim. Rabbim seni verdi. Sen de seyrettin der. İyi işte, seyre devam edelim der Mevlana. Şems, Rabbim de bana demişti ki, ben o aynayı sana verirsem, sen de bağışlarsın. Tereddütsüz söyle demiştim, başımı veririm. Şems dışarı yönelir. Bunun üzerine Mevlana'nın dilinden şu güzel dizeler dökülür. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen yâderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey Alfelek, harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Biz öyle harap,
öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokluk üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimiz öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi. Bizi cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içine zehir zarar vermez bize. Sen o zehri şekerle bir ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne diye meşgul ediyorsun? Etme. Sadece bir Allah nidası duyulur. Ay ışığında yerde 3-5 damla kan seçilir. Ama ne baş, ne ceset, ne de katiller görünür. Aşkları sır olmuştur Mevlana ile Şems'in. Mevlana'yı sahiplenenler, onu paylaşmak istemeyenler şehit etmiştir Şems'i. Aşkın doğasında vardır en yakın çevrenin tahammülsüzlüğü. Aşkın doğasında vardır ayrılık. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Sana doğru uzanan çaresiz ellerini. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara. Yalnız onlar tutacak bu dünyada yerini. Koy verip telle bulu saçlarım rüzgara. Bir çocuğun ardına düşen heykellerimi. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Yaptığımız şiir yolculuğunda şiir süvarilerimiz olan Engin Deniz Tekmen, Havva Gündüz Eli, Erdem İşeli, Seda Ölmezer, Seyran Almast, Ali Nalbant, Elif Göküş, Osman Ağır, İbrahim Cömert, Neyzenimiz Ahmet Boyraz, ve yaptığımız şiir yolculuğunda bize rehberlik eden Sayın Sema Özer Koç ve Sayın Esra Tut hocamızın ve ben sunucunuz Mehmet Açıkgöz, kalbinizin mihrabına yapacağınız nice şiir yolculukları dileriz. Programımız burada sona erdi.